Dara-dara ang naabutan dagiti otoridad ti 58 ti tawen na tricycle driver ani Manuel Bonete Sr. kalpasan ang napaltupaltugan bayat ang nakamaneho ti tricycle iti paset ti barangay Bangbangar Bangged Abra pasado alas 10 itay bigat Mayo 3. Iti investigasyon ti biktima ti agturong iti Bangbangar Elementary School idinta pinaltupaltugan ti sospek. Sinaruno dati suspected dati biktima nakay pinutukan dati ti namin sangapulo tapos sa danay raman nga dati estudyante galing likod jay tama no. Dagos met ang naglibas ti saan pa nabigbiga sospek o sarmet lang ti motorsiklo na. Nagsagaba ti biktima ti tama ti bala ti paltog iti nagduduma a paset ti bagina. Idinto na iraman ang natamaan ti stray bullet ti tumeng ti maysa a sibilyan ang nakamotorsiklo. Naitaray ni Bonete Sr. iti ospital ngem na ideklara a dead on arrival idinto agpapaimbagmeten ti nairaman a biktima. Narekobre iti crime scene ti 12 a basyo ti bala manipod iti caliber 45. Agtultuloy ti naon-uneg nga investigasyon tapnon mabigbig ti kinasya sino ti sospek ken kang runaan a motibo ti pamaltog. Tamam hot pursuit tayo pelaang kan conduct dagiti MPS tayo dagiti operatives tayo galing Abra PPO. Nagkedked pailaing met ti pamilya ti biktima ang mangipaay ti reaksyon iti pasamak. Jessica Boreta, Balitang Solid North.